This is a continuation of the subject uh, Law Enforcement Organization and Administration. In this lecture, we will be uh, focusing on the affiliate uh, boards of the uh, Philippine National Police or the NAPOLCOM and the Internal Affairs Service of the PNP. On the background image, uh, we have an image here of a general uh, scolding uh, two police officers who were quotes, uh, committing uh, some misconducts. Okay, of course, uh, this, is, uh, this is not the proper way, but uh, I believe uh, there is a very reason why the police general resorted to uh, uh, reprimanding and scolding uh, these uh, police officers in front of uh, the media people. Okay, so uh, this uh, lecture will be uh, looking on how uh, uh, we call it uh, appeals of a decision made by the disciplinary uh, authorities are done in the Philippine National Police so uh, the content of uh, this lesson are the what are the decisions that are appealable to the national appellate board and to the regional appellate boards in other words not all decisions by uh, the disciplinary authorities like uh, the mayor the pleb the uh, chief of police and uh, regional directors are appealable to uh, the reg uh, regional and uh, national appellate boards okay so there are uh, a specific, uh, a specific um, decisions that can be uh, appealable. Unlike in uh, the regular court, you can appeal as long as uh, the case or uh, the accused is uh, found uh, guilty. Okay. So uh, and further to analyze uh, what are the cases of the disciplinary appellate board and the internal affairs uh, service. So what is the national appellate board as? Uh, Organized under the uh, revised or the uh, Republic Act 6975 and later on amended by uh, Republic Act 8551, it shall be composed of four regular commissioners. Uh, these are the commissioners of Napolcom, the four regular commissioners. And then it shall be chaired by the executive uh, officer. And the National Appellate Board may conduct its hearings or sessions in Metro Manila. Or any part of the country as it may deem necessary. So they can travel, they can go to uh, Central Luzon, to Northern Luzon, to Mindanao to uh, hold the hearings concerning uh, cases that uh, are brought to their office for uh, review. So, what are the cases that you can appeal to the National Appellate Board? Okay, so going back, you know, uh, when a police officer is uh, Uh, charge of an offense and he's uh, found guilty as a uh, charge so this police officer has the option to uh, file for an appeal however hindi lahat ng mga decisions uh, uh, ng mga disciplinary authorities ay pwedeng iapila okay so ano ang pwedeng iapila sa national appellate board okay if the decision of the chief of the pnp the penalty imposed is either demotion or dismissal from the service the uh, either of the party may appeal okay may appeal the decision of the chief pnp to the national appellate board but if the decision of the chief pnp is uh, suspension uh, meaning it cannot be appealed anymore to the national appellate board what else the disciplinary recommendations of the inspector general of the es or the internal affairs service that were not acted upon by the chief PNP within 30 days from submission by the Inspector General of IAS where the recommended penalty is demotion or dismissal meaning nag-conduct yung IAS ng kanilang uh, ng kanilang hearing okay and nagrekomenda ngayon yung uh, Inspector General ng PNP IAS na yung uh, uh, police officer na yan ay ma-demote or ma-dismiss okay at uh, within 30 days walang action si Chief PNP Now, uh, pwedeng uh, i-appeal sa National Appellate Board. And the decisions of the Inspector General or the IAS uh, affirming the resolution of the Regional IAS dismissing the complaint for lack of probable cause. Okay, so in other words, uh, na-dismiss yung complaint ng Regional IAS uh, against a police officer at uh, gusto na inaffirm ng uh, ng uh, national IAS no informed nila yung resolution ng uh, regional IAS so yan ay pwedeng iapila sa national appellate board okay so that is the those are the cases that can be appealable to the national appellate boards what about the regional appellate boards there are 17 uh, regional appellate boards okay so uh, uh, there shall be at least one regional appellate board per administrative region in the country To be composed of a senior officer of the regional commission as chairman. So he's who is that senior officer of the regional commission? Uh, yung napu, napulkom, uh, yung senior officer doon ay siyang magiging chairman. And one representative each from the PNP and the Regional Peace and Order Council as members. So tatlo ang bawat uh, membro ng Regional appellate Boards. In like manner, ano yung pwedeng i doon? Okay, Ang pwedeng i-appeal doon those uh, decisions decided or resolved, okay? On appeal from decisions of the plebs and the PNP regional directors where the penalty is forced resignation, demotion in rank or dismissal. Okay? And those of the mayors in cases falling within the respective jurisdictions, okay? So yung mga cases na na-desisyonan ng na mga mayor that can be appealable to the appellate boards. At yung mga decision ng mga PLEB and PNP Regional Directors na kung saan ang penalty ay forced resignation or separation from the service, demotion in rank or dismissal, yun ang pwedeng apila sa Regional Appellate Board. So, kapag ang decision ay withholding of privileges, uh, suspension, like that, are not anymore appealable to the Regional Appellate Boards. Okay, so, decide appeals from decisions of the Regional directors on claims for police benefits. So may nag-claim ng police benefits, uh, pwedeng i doon kung uh, inaakala nang, uh, nang nag ng, nag-file uh, ng complaint, akala niya na hindi siya kontento doon sa decision ni regional director, so pwedeng i-appila sa regional appellate boards. By the way, no, dati uh, 17 yung uh, yung regional appellate boards natin. Okay? So, I don't know if that's already counted yung bagong region, yung BARM. So uh, the disciplinary action imposed upon a member of the PNP shall be final and executor, executory meaning uh, pwede nang i-implement yung tawag natin yung uh, decision ng PNP Okay however mayroong however dito provided that a disciplinary action imposed by the regional director or by the plev involving demotion or dismissal from the service may be appealed to the regional appellate board within 10 days from receipt of the copy of the notice of decision. In other words, ay hindi kaagad ito ma-implement. Kasi nga mag -a Although it is final and executory kapag suspension, kapag withholding of privileges, kay restricted custody and uh, yan, uh, restricted movement of the uh, person, hindi yun pwedeng iapila. Pwede kaagad yon na, Uh, execute ng PNP. Pero kapag ang decision ay demotion or dismissal, okay, uh, hindi pa pwedeng implement yan kasi on appeal yan. Provided further that the disciplinary action imposed by the chief of the PNP involving demotion or dismissal may be appealed to the National Appellate Board within days also. So, ganun din si uh, Chief PNP. Hindi niya kaagad ma-implement yung demotion at saka dismissal kasi i appeal pa yan sa National Appellate Board within 10 days from receipt thereof. So, uh, the National Appellate Board and the Regional Appellate Board shall decide the appeal within 60 days. No? Kapag may sinampang appeal, so that will be 60 days from the receipt of the notice of appeal. And the failure of the Regional Appellate Board to act on the appeal within said period shall render the decision final and executory executory without prejudice however to the filing to the filing of an appeal by either party with the secretary so ang ibig sabihin niyan after 60 days hindi na ni Regional Appellate Board wala siyang resolution kung ina-affirm niya or uh, kinokontra niya yung decision ng Regional Director okay so uh, ng PNP so uh, magiging final and executory na yon kung ano yung decision ni Regional Director ni PNP Regional Director ay yun na ang uh, may implement. However, okay? Uh, binibigyan pa rin ng right yung either of the party yung nagdemanda at saka yung naidemanda na polis kay na mag-file ng appeal niya sa Secretary ng Interior Local Government. Okay, agan na uh, dito sa dito sa uh, sa PNP disciplinary uh, mechanism ay pwedeng uh, mag-apela uh, even yung complainant. Kapag hindi ka kontento doon sa naging decision, so pwedeng iapela yan sa higher authorities. So, what are the functions or the powers and functions of the PNP uh, Internal Affairs Service? That is to proactively of its own accord or motopropio or automatically conduct inspection and audit of PNP personnel and units. Yan yung ginagawa nila uh, normally every Monday you no know, uh, nag-inspect sila sa mga offices you no know, depending sa si schedule ng kampo you no know, nag uh, nag-inspect sila sa mga uh, police offices you no know, dapat tignan nila yung uh, kumusta yung mga personnel kompleto ba sila all accounted okay kumusta yung uh, kanilang uh, opisina so yun automatic yun na sila yung nag-iimbestiga doon or nag-iinspect And then, they also investigate complaints and gather evidence in support of an open investigation kasi internal affairs service ito. In other words, within mayroong violation sa loob ng uh, PNP. Ito, i uh, picture in the side is uh, yung allegation na itong police colonel ay nakipag-asawa sa isang Abu Sayyaf at mayroong compromise na. So, isa yan sa mahinawakan uh, inimbestigan na kaso. Kasi, ang involved niyan ay mga police or police officer ang involved yan. What else? To conduct summary hearings on PNP members facing administrative charges. So, pinailan sila ng administrative charges. So, sila ngayon ang mag-hearing doon. Sa criminal charge doon, sa kuwan sa korte yon dadalhin sa criminal court. Uh, normally, sa IAS, sa PLEB, no? sa, sa NAPOLCOM, okay? at sa tawag natin, uh, sa regional director, ang mga hearing diyan ay uh, yung mga administ administrative charges lamang yan, walang criminal liability. The complainant is not barred uh, from uh, filing also a uh, separate criminal charge sa regular court para makulong yung erring police officer or the uh, violating or the uh, police officer who uh, violated a particular uh, we call it loss inside Uh, the uh, or rules and regulation inside the organization so uh, that is the one of the functions of the PNP es and uh, to submit a periodic report on the assessment analysis and evaluation of the character and behavior of uh, kay uh, all personnel and units to the chief PNP okay so lahat yon ay kanilang uh, Uh, nagsasubmit ng mga either quarterly, no, by annually, and quarterly, or a month, or uh, annually na mga report nila kung kumusta na yung assessment nila sa lahat ng mga PNP personnel okay, at uh, sa lahat ng units ng uh, ng unit ng PNP at isasubmit nila sa chief PNP at sa kasa na Polcom. Then of course, if uh, nakita nila na yung violation ng uh, ng polis ay uh, tawag natin merong criminal case. Sila ngayon ang magpa-file ng criminal case against the PNP members before the court as evidence warrants and assist in the prosecution of the case. So tutulong sila para ma-prosecute, hindi lang administrative, no? kundi pati sa criminal case, tutulong sila uh, para makasuhan, mafailan ng formal charge yung uh, police officer na nag-violate ng low uh, law or internal discipline ng PNP. And to provide assistance to the Office of the Ombudsman in cases involving the personnel of the PNP. So sa Office of the Ombudsman, lalo yan sa mga graft cases. Ayan. Kaya kapag may kaso yan, bibigyan nila si Office of the Ombudsman ng mga copies. Okay? So nagbibigay silang assistance. Kaya yung mga nagpapapromote, kaya uh, nagre-reapply sa loob ng uh, government services natin, kumukuha sila ng uh, clearance sa Ombudsman even yung mga nagre-retire, okay? Para malinis. Kaya particularly sa PNP, no, nilire-require nila yung mga clearance sa Ombudsman. Kay I don't know kung nire require ngayon pero dati nire require yan yung clearance para sila ma-promote. Ibig sabihin niyan, yung Ombudsman kasi, yan yung uh, pinaka uh, prosecution ng uh, kaso against uh, government uh, employees, government officials at yung sandigan bayan yun kanilang pinaka korte and the IAS shall also conduct moto proprio or automatically investigate the following cases no kapag uh, mayroong incident where a police personnel discharges a firearm, automatic yan, investigan yan. Incidents where death, serious physical injury or any violation of human rights occurred in the conduct of a police operation. So if in case lang na mayroong allegation na yung uh, police operatives ay uh, uh, na-involved sa tawag natin human rights violation, okay? Or mayroong namatay or seriously uh, injured, so imbestigahan nila yon kung uh, mayroong pagkakamali yung police operation incident where evidence was compromised, tampered with, obliterated, or lost while in the custody of the police personnel. So they are going to investigate the police personnel involved. Bakit nagkaroon ng compromising or uh, na jeopardize yung value ng evidence, nagkaroon ng tampering in otherwise or uh, uh, loss you know, of the evidence. Incidents where a suspect in the custody of the police was seriously injured. So, bakit na-injured yan? Nasa custody ninyo. So, imbisigan niyan ni IAS. And then, incidents where the established rules of engagement have been violated. So, kapag nag-operate ang police, pag nag kapag nag-checkpoint, uh, kapag nag raid okay? So, whatever, hot pursuit operation, there is what you call the rules of engagement. So, if ever mayroong uh, violation doon, si IAS ang magkakandak ng investigation. And what are the three major functions of the uh, Internal Affairs uh, Service? to so investigate and adjudicate cases. So, investigahan and then magpa-file ng formal uh, charge. Tapos, kasama sila sa adjudication of cases sa trial. Then, inspection and audit of all personnel and all properties ng PNP. Then, records management. Okay? Kasama yan kung sino yung mga police officers na may mga kaso, police units na may mga problema. Okay? So, those are the three major functions. of the pnp what we have discussed uh, were uh, the specific functions and powers and functions done by the pnp es so uh, for a, a clearer understanding of what is the pnp es this is the organizational chart okay so the head of the uh, es is known as the inspector general But he is a civilian and appointed by the President. Normally, a member of the bar or lawyer yan. Siya ngayon ang head doon. Kasi kung ni yan eh, uh, mga legal yan, may nga, mga jurisprudence ang pinag-usapan. So, kailangan yung Inspector General dyan ay uh, talagang lawyer yan. At the same time, yung mga membro ng PNPES ay at least meron silang background sa law. Kung di man sila abogado, may background sila sa law. Okay? and uh, the deputy inspector general is coming from the uniform services of the PNP with the rank of police director or police major general. So, star general siya. Siya yung deputy inspector general. Okay, so, uh, if we move back the straight line, merong mga regional IAS. Yung tinatawag bilang ARIAS or RIAS. Tapos, merong mga PIAS, Provincial Internal Affairs Services. Okay, so here's the issue. Police Master Sergeant Jerome Hirona Jr. was dismissed by the regional director upon the recommendation of the Internal Affairs Service in connection with an administrative complaint for grave misconduct filed before the Internal Affairs Service. Okay, so uh, Master Sergeant uh, Jerome Hirona. appealed his case before the Regional Appellate Board of the National Police Commission. So, nag-appeal siya. Kasi, uh, yung recommendation uh, ng uh, kay uh, uh, ng Regional Director ay, uh, yung recommendation ng IAS ay tawag natin i-dismiss si Regional Director. Okay? So, kaya nag-appeal siya. Now, Can the Philippine National Police immediately implement the decision of dismissing Police Master Sergeant Jerome Hirona? Okay, so we discussed that a while back. I-implement ba ka agad yung kanyang dismissal? The answer is no. The Philippine National Police okay, cannot immediately implement the decision of dismissing Police Master Jerome Hirona. So the answer there is no. The Philippine National Police okay, cannot immediately implement the decision of dismissing Police Master Sergeant Jerome Hirona Jr. because, as we stated a while back, uh, in Section 45, Republic Act 6975, it is states that the disciplinary action imposed upon a member of the PNP shall be final and executory. However, okay, that disciplinary action imposed by the regional director or by the pleb involving demotion or dismissal from the service may be appealed. Kaya pag nag-appeal siya, hindi ka agad yan i-implement. And of course, it is also uh, stated in Rule 19 of Napolcom Memorandum Circular 2 uh, 2016-002 na sinasabi doon na uh, kahit hindi nag-appeal ay uh, i-review pa yan ng ilang araw. I-endorse pa yan bago nila kaagad ma-implement or bago kaagad i-implement yung dismissal ng isang polis na narekomenda ng IAS sa regional director na i-dismiss. Okay? So yung regional director ang magdidismiss kasi nabanggit natin the principal is uh, the power to appoint has the power to dismiss. So what are the uh, frequently asked questions about uh, the TNPEAS? Uh, Where can complaints against IAS personnel are brought? Meaning kapag ay kumusta naman kapag si IAS naman ang uh, tawag natin may problema siya naman ang may violation san mo siya i complain so san pafilean mo siya ng complaint doon sa tawag natin sa uh, sa Inspector General's Office uh, doon sa pinakahead mo siya uh, sa sampahan ng complaint or doon sa National Police Commission kung saan ang appropriate na isasampa yung kaso so yun doon nila sa yun. okay How does one become a member of the IAS? Entry to IAS is voluntary and subject to rigid screening where only PNP personnel who have at least five years of experience in law enforcement and who have no derogatory record shall be considered. Okay, so dapat may five years ka na. Bakit may gusto sa IAS? Eh, yung IAS kasi, kinakalaban mo kapwa mo pulis eh. Kinakasuan mo kapwa mo pulis yan eh. Okay? So yun ang mangyayari yan. You are the police of the police. No? So delikado 'yon. Paano kapag yung decision nyo ay ma-dismiss, 'di ba? Sa manang loob. So napaka-delikado. Pero ang maganda sa iyas, mayroong additional na 50% sa sahod mo. Assuming you are a uh, police sergeant at ang sahod mo na ay maabot ka na ng 35,000 assuming sa basic salary mo assuming 35,000. So plus 50% noon. So plus 17,750. So roughly Nandun ka na sa 52,750 uh, uh, 52 pesos. Ang laki nung sahod mo. Para ka ng sumasahod na uh, police major, no? Okay? Or police captain, no? Ang laki na ng sahod mo nun. So, however, napakadelikado. No? Kasi ikaw yung uh, nagsasampa ng kaso or nag-imbestiga sa kapwa mo police. Although marami pa rin pumupunta dyan kasi nga yung sahod. Okay? At yung mga iba din kasi, maraming mga straight na polis na gusto nila ng justice, gusto nila ng righteousness sa loob ng PNP, kaya nagbo-volunteer sila na maging uh, membro ng PNP. Yes. Okay? Pero yung mga members ng bar, yung mga lawyers, ibig sabihin niyan, ay pwede silang papasok ng PNP-IAS directly right through lateral entry. At ang rangko nila ay police senior inspector or police captain ngayon. Okay? So, who appoints the members of the IAS? Initial appointments of the head of offices. Okay? Yung uh, mga heads, mga regional directors, like that, no? Uh, mag-appoint, okay? At yung pinaka-head, Inspector General, uh, shall be made by the President. Thereafter, appointments and promotions shall be made by the Inspector General based on a career pattern and criteria to be promulgated by the NAPOLCO. Meaning, yung mga down below na, si Inspector General na bahalang mag-appoint din sa kanila. Okay? How about the civilian components of the IAS? So, there are also civilian components. Appointment of non-uniform personnel to the IAS shall be made by the Inspector General either from within or outside the PNP organization. So, gusto mong apply ikaw ay low graduate ka, gusto mong maging non-uniform personnel ng PNP IAS, or ikaw ay uh, uh, nag-graduate ng uh, doc uh, Juris Doctor or uh, nag-graduate ka ng law so pwede kang mag-apply doon or meron kang knowledge sakala ka, mo may knowledge ka sa law or may uh, uh, background ka sa law then uh, you can be qualified to be appointed okay, to apply as uh, a member in non-uniform uh, personnel of the IAS and who may file a complaint against the PNP okay so sino ang magpa-file ng kaso sabi nga natin any individual a private citizen whether a natural or juridical person or anyone, kahit yung kapwa pwede ka mag ng kaso against sa kapwa pulis. As long as you are a victim of police abuses or misconduct or who has knowledge of any police irregularities may file a complaint against the PNP. Now, oh. uh, you might be wondering, sir, uh, how about the PNP I make? What is that? The pnpi Meg is the Integrity Monitoring and Enforcement Group. That is actually a project of uh, uh, President Duterte because he is against corruption. Ang sabi ni Duterte, tataasan ko yung sahod ninyo, wag na kayong magiging kurap. So nagtalaga siya ng uh, Integrity Monitoring and Enforcement Group. Ha? Ah, nakakalat 'yan sa buong Pilipinas. Nakasibilyan ang mga 'yan. At kung saan-saan sila napupunta, kunyari nagtuturo sa mga review center, kunyari nagtatrabaho kung saan saan, but in reality, they are conducting intelligence okay and investigation okay concerning uh, uh, we call it uh, anomalies that are uh, committed by uh, members of the PNP. So that group, the PNP-IMIG is designed to conduct intelligence build-up in law enforcement operations against PNP personnel who are involved in any Illegal activities such as drug trafficking, human trafficking, financial crimes, cybercrime, malversation, graft and corruption, uh, or graft and corrupt practices, security violations, and others. So yan yun. Kaya uh, bakit maraming nahuhuli ngayon ng na mga uh, PNP officers? no? Dahil yan sa IMIG na yan, maraming -intell uh, intelligence gathering mga yan. okay? Delikado yung trabaho nila. Okay, uh, at uh, dahil nga yung kapwa nila pulis, ang kanilang pinopolis, no? so that is the PNP IMAG and uh, I I like that uh, actually um, group or new group of you or you new unit of the PNP and there is a news na itong PNP IMAG ay i-merge nila sa PNP ias later on, okay? I just hope na magpapatuloy yan even after Uh, the presidency of uh, our present president rodrigo duterte. okay, so uh, with that, uh, what does the bible say about justice? now, the lord said, for i the lord love justice, i hate robbery and wrong. i will faithfully give them their recompense, and i will make an everlasting covenant with them. okay? so, sakang law enforcement officer nakalusot kasakaso. Magaling kang uh, magtago ng kaso. Di kayo nuhuli ng kapang-police. Dahil uh, kahit may ginagawa kang kalokohan, nakakalusot ka sa mga checkpoint. But itong tanda natin, hindi tayo makakatakas sa mata ng ating Panginoon. Okay? So sabi niya, I will faithfully give them the recompense. In other words, uh, uh, bibigay ko yung kabayaran. Diba? Kabayaran ng mga nabiktima at kabayaran ng mga nang-biktima. Okay? So this is the reality. Uh, it is difficult to police the police kasi merong camaraderie, merong esprit de corps at merong fraternity sa loob. Okay? E eh, paano yung kabats mo, best friend mo, 'di ba? Nangyayari 'yan. Even the PNP itself, no? So, uh, pwede silang uh, maging kurap doon. sabi nila sa police, oh, no, dismiss ko yung kaso mo. Okay? Gagawang ko ng resolution, di-dismiss ko yon. Makapagbigay ka ba ng 100,000, no? kapag ikaw naman si si polis eh kaysa naman ma-dismiss ka o oh, di uh, ang ka ng 100,000 sa IAS no nang end that is a reality actually no at uh, no at uh, hindi lang yan even us no na uh, outside the uh, Philippine National Police the Lord is also reminding us that he loves justice and surely he will uh, recompense no meaning uh, may kabayaran ang bawat okay And I will make an everlasting covenant with them. In other words, doon sa mga tawag natin mga matutuwid at mga talagang uh, uh, they uphold justice, ang sabi ng Panginoon, I will make an everlasting covenant with them. Okay, so siya ang magpaprotect, siya ang magbigay ng kabayaran din sa mga gumagawa ng kabutihan. Okay, so that's all. Thank you very much for watching. Again, do not forget to uh, subscribe if you have not subscribed yet and click the notification bell. So, once again, good morning, good day, good afternoon and good evening, whatever time you are watching this uh, lesson.